Ayo. Iya, ri pamlintahan sira Sang Maha Muni. Apa nelas rumah kemarang maka sida yoga marwet ning pedang. Melah-melah nguban situ. Dadi. Menawa Waduh. Ayo, ayo, segera titiang niki parekan dué sampun padapyak iriki minakadi jani macan nyuun minakadi jani. Jayan sama kadua, andi sekejap celaka. Daya Wijaya Satya Tangga Kau Ujung. Inggih titiang. Raka Makur. Inggih, inggih titiang. Mesria alang. Sayuwakti atu lampu sorot, sorot. Mana mesria kalah lampu sorot, lampu sorot itu laris. Do éwér, do éwér, anaké lingsir udah. Ayo, nunaning varian. Ayah Ratu, do kapan titiang tuna yatna? Arep pati tuhu selipat sakit. Sumiati. Inggih titiang. Lédang kayun bapa ring kalaning muka jati. Seneng sekali mangkin, inggih. Lah, panyeroan jegég. Wéh. Wéh, Ratu panyeroan jegég. Lah, balekin bagus. Inggih titiang. Cang, duduk, cang. Ané danginé sanget bagus, ya. Oh, cang, sanget bagus, Ané danginé sanget bagus. Berarti cang, cang. Ané dauhan bagus. Bagus. Bagus, ya. Cara isin tarik, ya. Kenapa? Kalau nyerah, sebelah, sebelah, cara sebelah ini kan napi? Ané ada ditarik-tarik itu. Ané di umur, betul? Tenang sangit orang. Sajan, kita jenang situ. Isin sawah. Isin sawah, isin carik, kayaknya. Cara lindung. Cara lindung, gitu. Cara lindung. Cara lindung. Lindung kena luung, beli. Maksud ci. Tiga ada luung nih. Lindung nang dulu, song lindung dulu. Lén, yo. Tiang. Tiang. Tiang, tiang. Kalau bintang bilang. Bintang bilang. Sekali siro, sekali siro. Kalau Manohara. Ah, Manohara, ya. Kalau Manohara. Raga, ati ke sekejap. Ayo. Orang tu kakak ini betul tu masih dalam ya, Bang. Olih tuni. Sampun saking tuni titiang sareng adi-adi titiang ampun jam 6 niki. Olih tuni masih. Ayo adi tu ampun, ampun liftnya yang mriki, mriki. Ampun boleh karya wénten, kena pun. Oh, mana lah kopi? Ampun, lu Jakarta ni napa sing main? Sing main, tidak. Sing ada apa di griya? Sing cepuk PKK ni gedé, maro. Tapi dan api tu di griya. Lu nasi kotak adi lu sakit sing cepat dia. Sing cepat sih lu. Nasi kotak tu. Eh, ora sing nepuk jangan tu nasi kotak ni. Bukan penyangan tu iki barang tu ya. Sing aku nasi kotak. Nah, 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 tinggal ada pakai jangan, tinggal ada. Nasi goreng aja makan aja. Tuh, tuh, dah jangan nasi goreng, sing kuat kemarin tu. Dah jangan. Dah jangan. Tak liu pengayah ke negeri. Oke. Ki bobok saya Ratu Prana. Yang beli sing nepuk nasi kotak, yang sing nepuk nasi goreng. Lu di lengan blok kau nasi takil aja mah. Ngai-ngai. Uluk-uluk. Kenen man, jak onyang kenen man. Durung, durung, durung. Besok tuh saya. Oke, oke. Liwaran sira ya. Sing ya. Kalian jaraku mager. Ini, ini, ya. Kau iki, kau iki apa natu? Maka gini-gini hasil apa ya, Bang? Nah, ini yang yang wadah sairing itu kapan yang dulu ya? Tahu kan, Bu? Apa, Dek? Liang kena dia, eh. Sayu wangi, aduh. Milu ini, iya, ya, apa bukan mewah dia. Mewah itu. Hah, dia dengan apa? Ya, nyak, yo, bukan apa, teman, ya. Mimi. Dados kénten. Hah? Dados kénten. Wes kéné jegég panyeroan itu. Wih, dong kantun né nyingak-nyingak né jegég-jegég. Ya nolih tadi. Oh, ya nolih dados. Mertat penyingakan nolih di luwung-luwung. Oh, dados nyingak. Dados nyingak. Gunan penyingakan nolih di luwung-luwung. Nah, tuh. Ya cara apa foto sing berah mana? Sing sampun maraga putus sakadi mangkin. Oh, madan sak maraga berah mana sing gitu. Ah, sampun maraga yang sang Rikala pun yadnya sing dadi bakal ledak-ledet. Dan dados ledak. Sing dadi ledak-ledet. Nenten dados ledak. Sing dadi. Yén wénten. Yén ledak karo dadi. Bé, bé, bé. Patuh kan nika. Biasa nika letek sareng letak nika. Yang letek itu waspada ya. Oh, waspada. Yang letek itu nak maling letek itu. Oh, maling. Apa né patut letek, Kak? Napi sané patut letek, Kak? Beri kalah ning cara jadi gumi karaos wayah. Tapi tidak tegak ikang kereta dua pada kelawan ing kali itu. Kali segara mumpung irit jagaté bakal sak. Ayo, Aki. Né ané madan gumi Kali Yuga. Kali Sengara kabaos. Aku iki katang wak merek akena kuwirian lipia dening sesana lawan agama. Yo manusa jani ngangkat sakti. Mapi sakti, mapi sugih, mapi ririh, gitu. Ayo. Onyang hidup ning insan kan. Samian pada instan. Menggal sugih pikir carane. Napi pamargi yén pang gelis nika sugih. Orang ané sing patut alih, alih. Oh, gadang besi. Ya, pedagang demen ya ngalih penglatih, demen ngalih pengingir, sakéwala épék samping ni sing sama. Wénten épék samping ni. Épék samping ni sing sama. Tapi nika épék samping. Ya, ada dagang demen ngalih pengingir, ngalih penglatih, sing tau kabéh awak ni bisa ada lu, sing larang kan. Oh, ya, karena rasa sabuk bisa makeber, kan? Sing ya makeber. Cuman, anu, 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 nika. Sing satu ya bakal ngelarangane madan keprihatin. Ini pang waspada. Itu iraga pang nureksa waspada. Lekane manusa mabekel ane madan Tri Kaya Parisuda. Tri Kaya Parisuda. Tri Kaya Parisuda punika. Ah, pemina pang luung, raos pang luung, laksana pang luung. Bekel ni manusa tri pramana bayu sabda kelawan ida. Ni jalan. Oh, margian. Yan pemelah jalan melarang perantasi buat sida nangun di anyo. Nah. Ampun, anggén saya porak pribadi. Bener. Ane ngranang gumi sabda parana nyeh. Nah, nika mangkin sané wénten mangkin niki. Ampun makatah ruang tipan mangkin. Sing Betara sing ngranang. Bukan. Ulah ni manusa ngranang. Ni manusa nika sané mawinan. Ini manusa satu melarang murih sukaning awak sampun larani kita. Oh, kejang tu cukup bekas si manusa ning ngranang tu gitu. Mawinan berah patio adeg dewata. Ati Ida Betara Siwa Betari Uma. Nyuruti rupa matepang Panca Durga kalawan Kala Ludra. Pertemuan Durga kalawan Ludrané terjadi. Né ngranang liu pemutané. Ada Raji Durga, Raji Durga, Nini Durga. Ni ané nibak ing sasambarana. Niki sané mawinan kawéntenan gegering-gegering né sakadi mangkin. Iya tu nimitan ya sira rama ya bapa. Tinutu tekap sira gunang Sri Naranata. Tansah Sri Aji Betadipan. Lan wénten sapinaka nateng ratu, sira Sri Aji Betadipati lho kéto. Lapan ane sida nglarakaken kata tawur buta yadnya panca sia parwetaning Segara Kaliasem. Pang sida naur ane madan macaru cara jani. Panca sia di setrane bakat patut dimargiang jani kéto. Ane nyomiang wadek pemudane wadek kaloe, iya ane Bali tuah upakara. Oh, nika upakara sané, upakara. Sekala niskala jalan. Sekala niskala margiang. Jani sasab gering agunge nikoden madan puja. Durung niki puja. Koden. Mara seprapat koden majalan dengan Mara seprapat. Liu ternyata. Mimi, ora. Iya sampun separa palandra ikang wang parwetaning jagat raya, mara kerta. Yan teka jelema bupati ane ada di Selat Asih. Wau bakal becik jagat. Kerta gumi. Oh, wau becik niki jagat. Di saman sabda balon orang. Ning sastrane ngeni punika nggih to. Ah, cara jani panjenengan lantas. Aduh, ini suwirik bakal takut ane badan ayo, pedabrak ini pedaronya. Aratu nika sampun puput. Ring peratanan sampun. Ring, tapi bebantenan sampun. Bebanten, pakana, makejang, suba jangkep. Nggih, sampun, sampun jangkep. Ring catus pata, ring marga tiga. Ring perempat, ring peteluan sampun sami jangkep. Ring jangkep sétra. Ring pengulu. Pengulu sétra. Pengulu sétra sampun. Makejang suba jangkep. Sampun jangkep. Ratu. Ah, bangsa utama pamargin diaja. Betul ya, liu berpikir. Liu ngejelas. Napi ini kau patut malih? Yadnya, yadnya madasar matri kaya parisuda. Tri kaya parisuda. Peminah ning raos ané madan saja, laksana ané madan saja. Telu, telu, telu majalan. Madasar ban sastra ané madan pelutup purga dewi. Pelutup purga dewi punika? Yén upakara yang ada di Oh, wénten samian mrika. Samian mungguh ring sastra punika. Ya, di Bali. Pangeringan gumi di dalem nak nunas ica. Oh, ring kahyangan dalem nunas ica. Mula patut dini, tongos nunas ica di Priangan Dalem punika. Ampun galah, mana mayu nemoning Kartika Masa dewasa luung jani pati. Mula mangkin sané patut padéwasané ayu kan kéto. Enak ya tepara kelawan sira yang benar. Inggih sampun kénten minakadi. Ngiring-ngiring mangkin. Ayu nunaning pariatna. Inggih Ratu, kapan titiang beri ada babai. Ada ané madan jin sétan lan mang bedini sangkan. Ketemuan ning batu durga kelawan kala durga. Ya, ya, sama kalau lahan kita kedu. Demi lokasi lah memang. Mangkin titiang sareng ketiga. Oh, Bapak sira, sira. Jaga, jaga, ya, Cina. Antian ri surup Sang Hyang Déwa Kala. Iya. Iya, wikatang terna. Antian pukirna akeketan marweta ning Darwati. Aduh. Anak putu putih pangikal marweta ning Catus Batu. Tiwas iki di pempatan. Betul. Di pempatan. Di pempatan, di putih sami metangi nembé. Onyang ditu. Surya. Iki ulun. Rayu abdi, dia anak takut iki. Awiné dini pratiaksa dadi manusa. Niki patut irangga sayaga. Ayu, tegitu lumaku ri patemonané ngrahina kelawaning wengi padan santi kala. Sing dadi lapat-lapat di pempatan. Yén dina ni sandi kala. Terus sandi kala dina tenget sing dadi lapat-lapat sing dadi. Yén ada manusa telapat-lapat sané kala. Yén wénten mangkin wénten rauh samak. Panugrahan Betara Siwa ring Betara Kala. Yén ja mentah dalam asa tu dadi tetandak Betara Kala. Punika dados tetandak. Nak suba patut tangga ketandak duit saja. Nak suba ngelah padum kalah. Walu ayu nunaning varian. Yén sampun éling maning bakti ring Hyang Pratama, sapa wisésané bakti ring kawéntenan. Yén bakti ki kating Sang Hyang Widi patuh ki bakti ring Ida Betara Kawéntenan. Mula bakti tumpal kena bakal idep tu. Antian marep lawan sedaya kota. Barang, barang, barang lunasi catut. Kakulun. Kaya guru reka kawi suara Saraswati. Ora kawi suara surya candra wintang terangan. Lugarakan. Lugarakan ing solah. Lapakan tan kening susuk aku penamu. Waduh, kebenaran. Wah, anu pakulun Sang Hyang Santa sasuhunan. Sampun kabeh ulun. Apat patik pakulun bersama sampun kinugraha. Dening sira Sang Hyang Pasupati. Aning tumtum semilu jamu ibu. Oh, bangsa, bangsa. Mimi tu, melen kadi rasa bumi tu. Iya. Pakulun paduka betari. Rumaga arta nareswari. Apa diaya niki patik pakulun sampun bareng ring paduka betara. Ya. Dadan suminggir. Apan wateking, watek pakulun prasama wonten ing désa pakraman Pulut.